Chelsea ke det long ri ke cerai lapen khai ke cerai apan aparti lage chu long ji to pan bangali ke chu ke lage ituma det dulu ituma khai dulu te lage chu long po la bangke nitum secondary le kasi nitum AP Chelsea bangke khai ke cerai lapen long ri ke cerai det ke cerai long li ke cerai la hi akam si nitum iklem karbi atum bhan inglong arat atum bhan lapen ke Khilonjia Okhomia lapen adivasi atum bhan sinon mat nitum la kacerai kam lok se kem lo osi la kacerai pulutang te democratic update ke election dulu pulute election ke cedanun dek nang po athema election hai hetik ke kam ta claim long le non nil tum election hai he det lo nitum claim lun long le det lo nil tum claim lun long le det ten a jok non il tum HAD minister ta Krishnendu Pal nonge bongo sena munit ni tum pu bom lo la bongo sena hen pen hui tum pu bom lo aya tu nang nek dun bom lo sita hala pu bangge ili tum HAD minister in long arat atum a minister ke Krishnendu Pal bongo sena munit Nili tunjung sa hai det son man me de dia pot lo non nil tunjung nije bom lo la bongo senatum Bihar senatum la pen Marwar senatum la tum hai hui ili tum adet nang cerai chief dia pansi ke claim ili tum a chief minister mata ninje vertiti long lia ke joy ke karbiang long helo ke ong nei pusi non ta ninje bom de ti ka ninje dam a theke Ladakh le cerai dam nun pakar bra ke nang ke toy alang lisi ar lo pen ke itu chini don de pandai la sinon ta ini tu mapan nang patharun tet de ama itu mek perang predet lah he patharun tet asan de patharun tet mane ko ni tu nang det na cerai lu pule nang tukok asan de itu mek perang ni non ke itu hange nang patharun tet de nang cerai lu pu de Amar hapu ke bangke bangkrok inglong arat atum phan karbi ke bang polo di masa ini alang itu BJP atum sila atum phan invite lo kimene ya kandidat pulu amat te hai de phike latum minister ke manji ot anda we pu amat latum phan minister da pitu thedat lo pitu thedat te na jok bongo sena phan pitu rong lo di bongo sena phan pitu rong pe na jok ini tum bange mathalo siye mabang mo siklejon ni jon thawa pi alang li ke atam ki jut po la po si alang li HAD minister man po anke ala Christian do pal fan bage pe utu buk ta unpu pulaya jama tha bang chumat long tang lo la pen alang li tum ke kiri pikatum patu the ko tum lam patu the ko tum la si komat kopi si ke plangi mai no nei tum pu ni la pen alang ni tum ni claim je bang ke la ke ni tum cerai pode pulina puji li la tum bange maha Amit Shah Narendra Modi tum hangi puji hala tum si ini tum chief minister phan puji ini tum chief minister si dak CM phan puji ange la dak itu CM ke Kinde dun unjima nang kre pupu unjima an ke plangia bangke hala tuma ning ke hanga teng bensi a minister le ituma karbia muni ko manne tot thulun sita akam bangke hala bongo sena tuma kam si tempo la hello la pen hala so teng kape man je pan la so kape man long bek je pan si la bongo sena Bihar sena la pen Marwar sena tumke BJP fansi arisi mason ot pemil BJP ke halatum arisim ceplang det le arisim ta akim ne fan gali karbiang long lapen di mahasam area an west karbiang long la an bongo sena Bihar sena Marwar sena tu muche right chip dia pat itu Marwar sena pulo glass corner ning hokka do di pu nang li Dima lambing na chupen le dam sita
glass corner dukan hello ke thek long pa Pherangke gi manja na tu ben ne nang lit sita glass corner hello ke thek long gi ha di tuar le dam tu chok sita glass corner hello ke thek long gi glass corner ke mat lo lagi marwar sena tu lagi la hello ilitum adet abang ke kamat hage ajak de BJP long ge do tungge nitum BJP si hai lu pole seta kali la bangge alang itu arisim chotanat lage itu madet bang ke chia tum ke serai chip dia pan arisim chotanat ba lage lasi la bang so arisim kape en long le det dia pan ke nitum APHC tum ke election ke cedan nun beko la ke cedan nun bek dia pan si nonta nitum 26 constituency do MSC constituency along tin ta nilitum aru kang thu thuakam aru aku kapar om thuakam nilitum ke claim cheng bom lo lapen lake nitum dude lo lake claim bom Ini yang kami non yang kami pilih projek Pherangke di konstruksi tingkat atau konat tu ha Pencarilong lah pencarilong kami tiap projek lagi ni tinggi oppose bom lo aku oppose bom tu lang lagi pedu long ledeji lagi laswa ani sita theklong lo kadi ha di Kopia district mayong te halai pu ho Sibsagor pe ha pu bang Soraideu district di kho alang roy di kho alang roy ke chedoy alang roy kali alam bang ke setahan Nagaland bang koilat tuk weret hu bodi harlong tang hang weret koilat tuk weret pena jok along li an wan phim lu la son thak si wan phim lo non ke la Sibsagor area antuke non la bangso inhan kupuloma ko nat lo mangewar nampo adu are jewar tulete ahema bange pukhuri luman po non ante la son thak si itum ta la inglong aju yong silang ting pet tin chong lote ahun sikhe inhang yila long lian ke inglong long lian ta induk po matidi la anta inhang yi la pen la tu ma bange harlong tang hang la pen sang ki bu ko bangga ko inton thu de jela ante la koloni beteta inglum bete de jimante inhan nang war ti pogante itum nat lo ke dopo la pot la so kama bange ni tum bange kroy dundi lagi koloni chot kalilo west anatu adim ko pumyang te kharakunsi po adim Klar-Dak la tum ke claim dia ning hang lo la monggo sena ke tu la sila so ke tu la ka claim long le deji pan adani ambani la pen ko pipi lo ne atum green ko hinduja po tum hai hui ke claim la ka claim long le deji pan ke ni tum APHC ke je song vek jilang lagi aku je song bom lo Nanti taruhin itu mas nanti lah tentang ke bulan kita sema ko tentang kalau lagi nok parbino mas nanti tentang ke ayat apa tentang dalam mati ini bukan ni lang sebutan nanti cuma song kan ni itu masong pen ni itu demonstration tak claim lo la pen memorandum ni itu CEM apan PF lo atema ni itu chief minister pan le ki pinangi ali la sokam atema 6 schedule paragraph 2 paragraph 7 ateng pen ke council si selam nahi la separate voter list la pen separate voter list ke aprang da selam lo hal swateng se aku selam tu nangi tu si militum pu bom lo la pen ke jada election da me la 6 schedule ar lo an election che dan nun lo polotan te lem pen cheng lok halada ko mat ba che dan dun halake ST certificate abang ke krong dun bek nahi la so a notification council si la notification pinangi la sini tu memorandum PF lo non securion thom phi aprang ni tu memorandum PF lo sita non anta la council tu Bongo sena Bihar sena Marwar sena tu man ka phere pe na jok ini tu ma CEM tu non anta notification pi tek helang non anta pi hai helang lake itum kivir pan sike claim lo lake
selain dalam lagi marmitar kami ataupun kami ringin kami cepat lagi ada mungkin ataupun tenang cepat. Labang ke nilinon macam kucing celang labang ke klaim bom lah jahat tu mesin tu sih tu jahat tu ke enodak tu sih itu. Lagi dalam sah di kita nang itu tentang ceng abang itu ceng nombang ke kita dia kalau ngomong ini game kalau kita kami tahu yang cepat dulu nanggung Laki parti ke salam ke hadi itu demokrasi ka det mati demokrasi ka det apa laki muni tum aning ke hang teng ke laki klaim un la sini tum ka badha dunji ke khang dunji akama bang ni tum ma thati laki bang klaim lo laki non kita ini dong lalu kami pilih nang itu kami cekan dulu atau ini ya tong kami itu mata orang itu nang sedan ni tu bang dah sedan po lain ni tu sini muthe alang itu komat ajak kong ben si ke sedan jima laso bang si rat atum lang nang ji nili tu ma bang APCLC tu mangge nili tu metang ajak kong pen rat aja kong ben sini tum cedan po poisa ve pinten itu mangge kita ala jaha tum poisa nili tum sonna na ha tum takidu setahala tum poisa do pula te lagi nang litum cini ma rat tum cini ma silo kona pen la poisa wan lagi ke cia tu ma poisa ben si ke klaim lu ke cini ma silo Nanti salah non divisi bolong rongsa kalipin karena masa tamat kan untuk non tidak ada ngomong seperti macam ding ulu non aki nialam kali lo ningkan ke po baksa ke do lo neli pulo itu tradisional imetang traditional village council si ilitum enangji ilitum traditional village council ke pilo traditional puke English ahok dolo English alam thelo traditional mane aprang men ke wan bon abang aprang ben kulete ningkan suri ini pen ke wang bon alam ningkan suri aprang laso a traditional karbi itu ma traditional village council amen ko pilo ala helo girinang ko ningkan suri aprang non traditional puke laka ingraji ho alam thepina village puta ingraji ho alam thepina council puta ingraji alam thepina lake dakali lake ha London do lake hala tum si dulu lake ingraji tum lo alam itum traditional village council konsep traditional village council sita alang itum la kecci atum traditional village council ke amethang alam pensela tum ciir lo gaw panchayat posi gram sabha posela tum tipulo ante itum karbi alam pen traditional village council ke amen ko pilo lailo aprang ben do non ke pincong potkali aprang men ke do bo mabang pulo tamte nili ka chini ke nili ka julong nili phan nang ke than karbi recho tum nang than ke lahelo lake sherwan kep helo aja tum pulo sherwan kep ke lage chujun hutala okache bak alam pu jothe di seta hala chujun hut kopi posi hala okache bak awan kapre ke dolo ke chujia phan lok le awan gali bodila alang li akam arpu do bodi hala arpu ke lang ben si awan gitu bodi la posi hala awan ke arpu posi awan ke do lagi kam ave tin si ke cucuk di pulite akam masih ave lagi kam kem de si cuji ke jokta la si ke dolo non bisaralam Minister of Agriculture pula di bisaralam Minister of Agriculture you alang li panda awan pita puji mati di kopi apa si alang li panawan kiti po athema alang li Minister of Agriculture hala Minister of Agriculture akam kem lo la si awan ke chu huta awan ta long dun lo son thak si itum chujun huta itum arpu do lo akam kem lo la si hala ke chu huta la so arpu awan si lang tum chu la helo
lasi laki ki cucot apan po banggali laki akam ki claim po si awan ki dulu laki lapot si serwan kep tu ilo serwan kep ki cengko si serwan kep apike seta ser a member share pulote honorable member pulo aman ke do abang pu pulo aman ke do anghoi ba aman ke do abang pu pulo ante aman ke do abang pu aprang ke kepet la si serwan kep pulo setano ne bang Kepachini do kleng sarpo ta do kleng dun ta do dun tulang lan cho takalilan hala women anda tuta ko pinye do lang ha kali bata peli ko do lang kleng sarpi puta do tulang kleng sarpi la pen kleng sarpi adun puta do tun tulang ya hala tu si hidap dan lete krepi do kok krepi do kok seta kopia posi kep pu bom kep pu bom ke la ke amen ceplang der lo non ke hala organization amen ceplang der la ke mane ko pu nomenclature it is a nomenclature la mangke kep pu bom lo ke do ji ke atik te Kepachini lo ne krip trok ando kok tek ponce da tentala pulu bang dahang nikang paru suri pensala tum ban lo ha sondro gupto morjo tentala dolo Usoka the Great Lapum akut tenta poncat dolo Sobha Somiti pusala sot itu Bangpo be posi panchayat pulo Bangpo a komiti pulo non bangpo ma bang ingkoi no ni kidu seta no anda po pubom la po pukela amen lo la hele la si itu mapan non rong asar kalidia ketua pansi rong asar pudi bisa dalam arong bangge inti arong dah kau ragat dubu inti arong amat kali jengkan atau arakom arong bangge teron arong pilone amat non kang buraga patam ke kru kupu akam lo lagi karbia culture kapi puk lo pudi lagi komatum lo pipu lagi la bongo sena RSS atau makam lo lagi karbia karbia culture kapi puk tradition kapi puk dia pansi son nang claim lo lagi claim ujilang lagi manang de non ke nang litun puno kruwa thai teron pansi kang bura pudang kok lo mo ke kruwa rong ta kuban ne das ko pansi bang rong asar bat dam kok ni bang ke non lagi non la BJP tu makam ke lagi la si BJP lo ngedun bom itu macai kibir po lagi la BJP tumlong dun boman itu election hai det pura oke chu be hon ki jun karbar ke lage chok chelu la bang ke hok akam ke lage chok chelu lagi Sina karju kanto karla MIC election dan nang itu non itu jong power lo la ki message mili ke la hello non message ki bi nang itu Akehai det ki virgia kam si non BJP tum claim bom lo la tum Bongo Sena, Bihar Sena, lapen Marwar Sena tumsi la BJP karbia BJP itu ampan parisim lo. Ado lasuk ke parisim long lede dia pan rat atum BJP apan Pherangke nang po election lo. UPT itu ngadet lapen itu Akehai tak gewir po.